Hi! Bo t'ei ainda? Super! Esaki ta e kurso di Maestro Multilingual i esaki ta e promé parti di e video di Unidat un punto kuater ku ta enfoká riba ortografia i signo di lesa. Aki por mira e kontenido ku lo trata den e videonan di ortografia i signo di lesa. Riba pantaya por mira un kompilashon di e metanan ku nos kier logra ku e kurso básiko aki spesífikamente pa ortografia i signo di lesa. Bo ta kòrda kiko nos kier men ku e vishon interdisiplinario riba idioma? E punto esensial ta ku idioma ta hopi mas ku djis un sistema di regla. No lubidá, no! Pa ta hopi honesto, ortografia realmente no ta forma parti di e sistema interno di idioma. Realmente e ta eksterno, e ta normativo i e ta arbitrario. Pa un idioma yega na un ortografia, esaki ta sosodé a base di palabrashon di un grupo di hende di kon ta bai skirbi e idioma. Esei ta nifiká ku realmente no ta algu outéntiko, orgániko, mará na e idioma mes. E ta un eskohensia ku ta hasi. Un ehèmpel, e palabra kiko, kiko, ta eksistí na papiamentu. Esei tabata ei pa hopi tempu. Ora mester a disidí kon ta bai skirbié, por tabatin diferente opshon di kon pa skirbié. Por ehèmpel, por a skirbié asina, òf asina, òf kisas asina. Dikon no asina aki? Por ta asina òf asta asina. Na final a tuma un desishon i a palabrá ku e lo mester bira Kiko. Kiko, sorry esun skirbí esun kasi último kinan. Na Kòrsou a opta pa esun ku dos K. Pero e palabra na papiamentu ta keda e mesun zonido, mesun kiko. Ku otro palabra, ortografia ta djis e forma ku a palabrá ku lo skirbi un idioma. Ortografia, bon mirá, ta artifishal, e ta kreá pa hende. No bisa niun hende ku mi a bisa bos esei. Ok, den e siguiente tabel, of den e tabel kinan, bo ta, nos ta trata di kompilá algun punto di ortografia i kompará esakinan entre sinku ortografia. Ban repasá e tabel huntu. Nos ta kuminsá ku e prinsipio etimológiko. Manera bo por mira, eigenlijk kiko un prinsipio ortográfiko ta, mi a bisa etimológiko pero mi ke men prinsipio ortográfiko, ta ku tur idioma, tur ortografia tin un base, un prinsipio riba kua a disidí pa skirbi e idioma. Ok, dus por ehèmpel di papiamentu nos ta bisa ku e tin un base, un prinsipio etimológiko, pero esei no ke men ku tur palabra sin eksepshon semper semper ta etimológiko. Tin eksepshon tambe, esei ta un base, ta un prinsipio. Anto esaki ta konta tambe pa Kòrsou su ortografia, por ehèmpel, Kòrsou òf papiamentu di Kòrsou tin un prinsipio fonológiko. E diferensia ta ku Fonologia, manera nos a siña, tin di haber ku zonido. Pa bo por skirbi e ortografia di papiamentu di Kòrsou, bo tin ku skucha kada lèter, kada zonido, sòri, ta representá pa un lèter spesífiko, ku ta bisa e ora ei spesífikamente, si bo wak un palabra, bo sa presis kon pa les'é, pasobra kada lèter ta representá un zonido. Ok, esei no ta e kaso na papiamentu di e ortografia di papiamentu di Aruba. Kinan nos manera nos sa, e ta etimológiko, kimen nos ta bai wak bèk di unda e palabra a bin, Kon e palabra ei a kambia na kaminda, si el a kambia hopi nos ta skibié diferente, si el a kambia un tiki so nos ta skibié mesun kos ku na e idioma di orígen. Pero nos tin por ehèmpel hulandes ku tambe tin un prinsipio fonológiko pero entretanto e tin asina tantu otro elemento ortográfiko den dje ku kasi bo no ta ni rekonosé mas ku e ta fonológiko. Pero por ehèmpel e palabra boom ta sali for di e idea ku kada zonido ta representá pa un lèter. B ta e zonido pa B ta e lèter ku ta representá e zonido B, O ta e lèter ku ta representá e zonido O i M ta e lèter ku ta representá e zonido M. Dus den sentido ei e ta fonológiko. E un di e ortografianan mas fonológiko práktikamente ku bo tin ku di e idiomanan aki tambe ta esun di esun di spañó. Spañó bo tin por ehèmpel e palabra escribir, kada zonido bo ta skirbiel na un manera. Dus e e di escribir semper tur kaminda na spañó ku bo wak e ta asina bo ta pronunsi'é i asina bo ta skirbié. I asina ta konta pa tur e otro práktikamente tur e otro lèternan den e palabra. Ban pa ingles ku ta hopi etimológiko, bo ta bo mester sa mi ta kere tur hende ku ta skirbi ingles sa ku e no ta hopi konsekuente. Un biaha e bo ta skucha un zonido k pero bo ta represent'é ful otro, un otro biaha bo ta tende o, bo ta bo ta pronunsi'é bo ta skirbié ku un a, otro biaha ku un o, otro biaha ku por ta hasta ku un u. Dus e ta hopi variá, anto esei tin di aber ku e prinsipio etimológiko. E ta bai bèk na kon tabata skirbi palabra den na hopi hopi aña pasá. Oké. Mi ta wak liberty skibí, aha, pasobra bo tin e palabra liberty ta bin, segun mi ta bin di latin, libertat tambe bo tin na spañó, na papiamento, pero bo tin freedom tambe, ok, ora ku ta Bo sa kiko mi ta laga e parti ei un ratu pasobra mi no ta mi ta pèrdè un tiki pasobra nos ta bezig ku ortografia i nos ta spesífikamente bezig ku ortografia di papiamentu. Dus mi ta bai bèk na papiamentu un ratu. E prinsipio ta etimológiko. Nos ta bai wak un ratu si ta usa signo di aksènt. Esei ta basta simpel. Tin aksènt den e idioma, dilanti, patras, punto, trema, ku tur esenan. Wèl, papiamentu nos no ta usa niun tipo di signo diakritiko, esei ta e palabra korekto pa e loke nos ta yama den boki pueblo aksènt, nan ta yama signo diakritiko. Pero Kòrsou si den su ortografia pa papiamentu ta pata pata di aksènt. Esei si nos no por nenga, bo tin e banda aki nan, bo tin e banda ei nan, bo tin trema, dos punto, bo tin sirkonflèks. E dus si den su ortografia e ta tene ta hasi hopi uso di aksènt ku ta duna naturalmente e zonidonan un ta distinguí e zonidonan di e di e lèternan. Hulandes no ta usa hopi aksènt, kisas na algun palabra ku ta fiá òf kaminda ku e pronunsiashon por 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 trese konfushon. Spañó nos sa ku spañó ta konosí pa su aksèntnan i ingles tampoko no ta usa muchu. Ora nos bai wak na e kon e palabranan ta ta kon ta skirbi e palabranan ta bai hopi pegá na otro òf nan ta lòs. Esaki ta un aspekto importante bo sa pasobra na papiamentu práktikamente den ortografia di papiamentu di Aruba na etimológiko a opta pa skirbi palabra mas lòs for di otro posibel, pa distinguí kada kategoria di palabra for di otro. Pero si nos wak esun di Kòrsou e ta varia. Dus mas tantu ta separá tambe, pero por ehèmpel bo ta skibi buska mi anto e bo ta peg'é na otro. Na Kòrsou e regla ta buska mi ta bai pegá un palabra, meskos na papiamentu e ta dos palabra. Ok, Hulandes ta pega mas tantu ku e por. E ta pega palabra na otro. Nos tin palabra komponí, samengestelde woorden. Un ehèmpel ta einan skibí spellingstrategie. Bo tin spelling, bo tin strategie. Anto ora bo pega nan, bo hasi nan huntu hasi un palabra, e ta bira gewoon spellingstrategie. Anto nan ta keda, e ta bira un palabra e ora ei. Ku no ta e kaso tur ora, por ehèmpel na ingles. Ingles lo bo bisa spelling strategy, pero e no ta pega nan na otro. Gewoon spelling y strategy anto nan ta separa. Ora di skirbiele e ortografia, e regla di ortografia ta bisa bo ta skirbié separa. Pero un palabra manera handyman a bira un palabra pero e ta eigenlijk handy man. Dus bo lo por bisa ku e he is a handy man. Pero ora ku e bira un palabra un konsepto, e ora nan ta bisa nos ta peg'é na otro ta bira un palabra ki men. E ta varia, 50%, 50%, mas o menos. I spañó tambe ta varia, generalmente ta separá, pero tin regla ku bo por pega, por ehèmpel den búskame, einan sí bo tin ku peg'é, bo no por bisa buska anto me apart. Ok, mi ta bai un tiki mas lihé den e komparashon ortográfiko aki, mi no ke a pèrdè muchu tempu kuné. E uso di lèter dòbel. Lèter dòbel no ta típiko na papiamentu, no ta nesesario na papiamentu, dus bo ta bai ripará ku ora ku ta palabra ku ta fiá, lógikamente pasó nos ta etimológiko den nos ortografia na Aruba, e ora ei nos tin ku bai skibié meskos ku unda a skibié na otro idioma. Dus lèter E palabra letter nos ta us'é, nos ta pronunsi'é meskos. Letter ta papiamentu, ta bin di hulandes, pero nos ta skirbié mesun kos ku ta skirbié na hulandes. P'esei nos ta usa dos letter T, pero esei ta regla di hulandes realmente, no ta regla di papiamentu. Esei ke men ku si ta un palabra ku nos no a fia, ku ta un palabra di papiamentu, mas bisa papiamentu mes, bo no ta bai haña e letter dòbel. Na e ortografia di Kòrsou nos no ta bai topa lèter dòbel pasobra den e ortografia di Papiamentu di Kòrsou no tin e verdubbelingsregel manera ku ta konosí na hulandes. Hulandes si ta tapia di e verenkeling en verdubbelingsregel, anto e regla ei ku bo ta wak na hulandes, lèter, Bo tin ku pone dos, bo tin ku pega dos letter, hopi biaha nos ta papia di medeklinker eigenlijk, mi no mester bisa letter, pero mi tin ku papia di medeklinker, of konsonante ku ta e palabra na papiamento, dòbel, konsonante dòbel, e mi tin ku kambi'é, djis imagina bo ku einan no ta pone letter, sino konsonante. E. Ok, laga nos sigui. Tin un triki na spañó. Spañó tampoko no ta un no ta usa e verdubbelingsregel, dus no tin nesesidat pa usa e dòbel konsonante, pero tin algun kaso, i eseinan ta kuater kaso, kuater kaso, kuater tipo di konsonante ku por figurá dòbel. Anto eseinan ta e si bo usa e triki di Carolina, Tur e konsonantenan den e palabra òf den e nòmber Carolina ta konsonante ku lo por figurá dòbel na na spañó, niun otro. Ke men bo tin e ora ei e C, e R, e L i e N. Ok, esei ta algun ehèmpel di ki ora asina e ta bin dòbel. Ingles ta varia. Tin biaha ta dòbel, tin biaha no, e ta hopi inkonsistente. I por último ta usa apostrof. Na papiamentu nos ta konosé, nos konosé apostrof, papia Kòrsou, sorry, papiamentu di Aruba i papiamentu di Kòrsou tur dos ta konosé e apostrof, hulandes tambe. E spañó no tin kustumber di usa e apostrof manera nos ta us'é i asina nos ta wak ku na ingles tambe e ta konosí. Mi ta bai sigui pa e siguiente Slide. Si tin pregunta, of pregunta no, si tin duda, semper por bai buska esaki online, e informashon ki t'ei. Dus esaki ta djis kompilá pa tin tur informashon den un solo shot, ok? E tabèl aki ta trata spesífikamente e signonan di lesa na papiamentu. Si bo konosé e reglanan pa e signonan di lesa na otro idioma, E ora ta solamente cuestion di transferi e conocimento aki pa papiamento tambe, pasobra e punto, e coma, e do, e punto dobel, punto kòma, signo di eksklamashon, signo di pregunta, práktikamente ta e mesun uso ku ta usa den otro idioma ta konta pa papiamentu tambe. Pa loke ta trata mayúskulo, ta importante pa sa ku ta e mesun reglanan di hulandes, dus na kuminsamentu di un frase, pa nòmber di persona, nòmber di kompania, etcetera ta skibí kinan. I uso di apostrof tambe ta básikamente meskos ku otro idioma. Ta usa apostrof na momento ku un zonido òf un òf mas zonido kai afó. Ke men i paga tinu pa e regla di papiamentu ku bo ta wak akinan. Kome e pan, ora bo kier remplasá pan, bo kier kita pan, bo ta remplas'é pa e. Kome, bo tin ku usa aksènt, aksènt no, bo tin ku usa apostrof. Esei ta konta tambe den kaso di laba e blusa, lab'é. Pero ora ku ta un verbo ku ta kaba ku i, bisti, hasi, primi, e ora ei bo no ta usa apostrof, bo tin ku pega e e mesora na e i. Esei ta un regla importante. Esaki ta e final di e promé parti di e video tokante ortografia i signo di lesa. Tin un quiz mará na e video aki. Despues di kontestá e preguntanan di e quiz, por sigui ku e di dos parti di e unidat 1.4 aki. Te oro!